A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, co sprzedają na targu w Radzionkowie, co Rajmund robił w piwnicy u Łysego Hopa i jakiego nowego Pokemona chyci nasz bohater. Zapraszam. Siemaga, tutaj Rajmund i cisnemy dzisiaj do kolejnego lidera w następnym mieście, bo tutaj nic nie ma. Ostatnio żeśmy poznali Hopa od anonimowanych alkoholików. Bardzo cenny hop. W międzyczasie kukamy nasze Pokemony, nic się nie zmieniło. Wodnomysza trzeba będzie trochę nafutrować, ale przed tym odwiedzimy jeszcze to miasto. Fan klub Pokemonów, łączcie się, ja? Ciekawe czemu oni chcą się łączyć, bo to nie była ta stonoga, o której umyśla. Siemane, jak coś, to ja już mam gangrena, nie musicie mnie zarażać. O, Ziga! Co ty tu robisz, Teo? Chciałeś mi stasić, co? Idej jesteś majstrem tego fanklubu. Jako nadworny Steiger jesteś najważniejszy. Ja i widzę, że skromny do tego. Nikt mnie nie pobije. Ty, jak chcesz, to się możemy przekonać zaraz. Jeśli chodzi o wychowanie Pokemonów, A, dobra. Rodyn, zaraz ci powiem o pokazach gołębi. Nie chcę żadnych gołębi. Możesz każdemu pokazać swojego Pokemona. Ale ty mi nie pokazuj, dobra? Niestety to nie w tym mieście, bo jest za daleko, wiesz? Dlatego się zbieramy tutaj i pokazujemy swoje Pokemony. Ale ja ci pokażę mojego. Nie, ja wychodzę stąd, koniec. Jeruna. Godek tu o 100 nodza, a Zech się bardzo nie pomylił. O, to jest torg w Radzionkowie, elegancko. Dobra, ja bym chciał przymierzyć te szczywiki na kartonie. Ty, ale ja jagody sprzedaję. Wiedziałeś o tym? Szczywiki z jagodami, co ty masz za promocja te? Opy, no jagody sprzedaję. Chcesz coś czy nie? Dobra, pójdę na inny stragan. Ty słyszałeś o TM-ach tajemna moc? Ja tak słyszę ino o uciechy mocy. Nasza grupa uwielbia tajemną moc. Tylko mi nie gody, że ta tajemna moc ci z galot wyłazi. Jeden z naszych członków Nie godech ci, żebyś mi o tym nie godał. da ci ten TM. Aha, dobra. Jak już go dostaniesz, to wróć do nas. Przyjmiemy cię jako członka. Nie chcę, dziękuję. Kuknij, bo to rosty w tej okolicy są świeże i pełne żyćka. Wyglądają jakby miały łożyć, wiesz? Te przecież to jest pleść, co ty fandolisz te? Łożyje to tu zaro rzecznik konsumenta jak zadzwonia. Co to za sprzedają te? Dziocha, co mi się tu wtrążalusz? Dziocha, co stoisz w przejściu pieruna? Coś ty w Radzionkowie? Aha, ja, Jezek, dobra. Witaj, Jezek, energetyczny guru. Nie hopie, ty no suple sprzedajesz. Masz białko, żelazo, cynk. Elegancko, hopie. To kaj musz ta pakerhala. Hopie, jo siła biora z luftu. Ja, w zima jak zapalisz łoponami, to na pewno bierze ta siła. Uj, Zigazun, musisz jeszcze trochę potrenować. Jak już to zrobisz, to ci dam coś fajnego. Ale to mam zrobić 6 pompek, ja? Nie. To nie robię, koniec. Dobra, fanzolimy to, idziemy dalej. To ty, Rajmund. Niech zgadnę. Chcesz się zmierzyć z moim namiotem, Pieruna, wiele w tym odcinku będzie aluzji, powiedzcie mi. ale z namiotem walk. Dobra, ja już się nie odzywam. To naprawdę dobry pomysł. Daj z siebie wszystko. Co on tam robił, te? Namiot walki, a? No dobra, to idziemy. Witaj w naszym celcie do prania się. Jest jak ja twoim przodowym. Chcesz podjąć wyzwanie? Ja! Wybierz z jakiej bali będą cię ciulali. Biora magnesy. Wezna też, otwierasz do krauzy i tego pół Meksykanina. Dobra, pójdź. Toys, I need more toys. Ten my tu po śląsku godamy, halo! Dziś jest awery, a nie toys. Co cię teraz klatki wypuścili te? Dobra, nowej magnes. I leży. O nie, to jest ten połykacz. Trzeba go ożreć. Paraliżować. I trafić go piorunem. No i magnes nara. Trzeba robić, żeby zarobić. Dziękujemy za udział w tym turnieju. Ty, ale jak jeszcze nie skończył. Idziesz na drugi szpil? Ja. Dobra, następny pływok. No i go nie ma. Dobra, następny. No nie. Jeruna przegrał. Jakbym miał chip Fojera, to bych wygrał. Lecimy dalej. Co to za glut? O, jaki hałok, bierzemy go. Chyćcie, hopie, nie mam czasu. Tak jest. Mamy sztrumfafika. Dobra, będzie sztrumfafi, bo k jest nieme. O, zigzagu umie woniać, ja? Dobra, nie uczymy go woniać. To nie policyjny kolniów. Och, Rajmund. Tak myślałem, że cię tu znajda. Ej, ty żeś tyle stał na tej drodze i myślałeś, że mnie znajdziesz, ja? Kaja twoja May. Jaka myj, co ty godasz, ty? O, łazicie osobno. Nie ma problemu. O kim ty godasz, ty hopie? Ty wiesz, że masz pokefon? Sam, że się fon, wiesz? Powinien cię zarejestrować tam.
Żeby zarejestrować, to ci mogę w rejestrze znęcania się nad zwierzętami zero. Profesor Beach jest zarejestrowany w Pokenawie. Raymond, tutaj uważaj na mój maj. O kurde, dwuja. Chyba już muszę lecieć. Jeszcze się obejrzymy, Raymond. O czym on to robił w ogóle? Co on tu robił? Dobra, idziemy dalej. A, mam cię, Pierunie. Ja ci byty schyca. Iza i Kaleb, ja? A jakże się tego Bajtla nazwali? O Pieruna, plus i minus to jedyne co widzę. Kredą rozdwojenie i żadne bryle tego nie obejrzą. Teraz widzę same minusy. Dobra, cisnymy 3 kroki i 2 kroki, aby dojść do cudownego jej chaty, ja? Chata trików, ja? Ktoś na ciebie kuka. Co tu mignęło? Skądżeś wiedział, że jest takie pod stolikiem? Jesteś największą zagadką z całego Hohen. Największą zagadką to jest, dlaczego w chałupie ci się świeci glaca. Jakaś ty polosty, co to jest za labirynt, co to Ikea? Cześć, widzę, że ty też jesteś tu w los. Gdzie oni się też tu przetrzymują, czy co? Pieruna mu drzewa w chałupie rosną. O, Zigazon ewoluuje! Ty, co to było? To jest Aliso Futrzak, ty. Ja muszę zmienić nazwę na tego pieruna. Możecie dać znać w komentarzach, na jakie imię mu zmienić. Pójdźcie ciuloć. Ech, ja już taki język miał. Każeś mi uciekł. O, doszedłeś do mnie. Nie, Nika nie chce dołazić. Pieruna całą noc zasadził te drzewa. Dorównujesz mojemu geniuszowi. Tobie okoliczne gołębie dorównują. Dobra, masz, wynagroda. Masz rzadki cukierek. Czekaj, co? Słuchajcie, podsumujmy se to. Właża do jakiegoś chłopa, co siedzi i kitro się pod stołem. Chłop ma łyso glaca i zakola. Zaprasza mnie jakaś do piwnicy. Jakaś są inne frele, gdzie sadzi drzewa. A na końcu daje mi rzadki cukierek. Nie no, gra dla dzieci, idealno. Dobra, lecimy dalej. Dobra, a tu co tu mamy? To jest ta. Kamara i od kupę lat. Czy ja wiem, czy kupa? Ty widzieli 2 odcinki temu. W szukach nowych Pokemonów. Żeby moje były silniejsze. To co, dawaj, ciulamy się. Trener May chce się ciuleć. Ale ty nie można imię May, co ty godasz? Dawaj sztrumfafik. No i nie ma sztrumfafika. Keep fire. Kop mu żyć. No i go nie ma. O Jezu, co to za gluty. Widzę, że ty też trenujesz. Ja z boilera mi się sześciopak robi powoli. Zasługujesz na nagroda. Masz rzeczoszukacz. To jest rzeczoszukacz. Dobra, wiem co to jest. Wypróbuj go. Jak w pobliżu jakieś puste halby znajdziesz, to będziesz mógł je sprzedać potem. Albo do automatu je wciepnąć i dostaniesz parę groszy. Ale to nie są Niemcy te. Takich automatów jest 4. Violeca. Czemu ta wlazła na koło? Co on tak pitało ode mnie? A ci co? Co oni robią? O nie, dobra, o fuj, runa. Padłem z drogi rowerowej. To się dobrze czymiesz te. Sunik Edward i Tira Alice. Baba na kole chce się ciuleć. Dobry ci pojer. Dobra, w końcu do miasta tego. Staja, ty co tu robisz? Dwie drogi. Jedna na górze, jedna na dole. Droga dla ludzi i Pokemonów. To ty idź barzej tą dla Pokemonów. Pieruna, fajnie by było się przejechać na kole. Tak szybko jak się do. O kurde, te. Dobra, w końcu żeśmy są na samym mieście. Słyszałem, że ludzie mówią na mnie łapać skał. Ja bych cię nazwał ciulnięty, bo ty w kitlu siedzisz w domu. Ale to poniżające. Zasługuje na więcej niż na ksywę łapać skał. Dobra, wyłaża stąd. Pieruna, same podejrzane typy. Po Pierunę w ogóle właża do tej chałupy. O, koła, elegancko, idę po koło. No, kogo my tu mamy? Pełnego energii klienta. Ziomek, sprzedaj mi to koło i właża. Mów mi, Rajdel, jest jakiś Steiger tego sklepu. Masz bezbrudne szczywiki do lotania. Byłeś tutaj z daleka? Nie. Naprawdę? No to myślę, że nie potrzebuję żadnego z moich kół. Nie, jednak potrzebuję. Więc mówisz, że przyszedłeś tutaj z Little Road. To strasznie daleko. Jakbyś miał jeden z moich kół, to byś mógł wartko dojechać wszędzie.
Łagodny powiew wiatru. Czujesz go? Ja, to ten hop w rogu się zesrał. Jest pasjonat. Wiesz co, dom ci moje koło. A masz dwa rodzaje kół. Jedno z przodu, drugie z zadku. Które wybierasz? Biorę to koło, które szybciej jedzie. Dobra, wyłażę, już nic nie kupuję tutaj. Dobra, chłopcy i frele, to by było na tyle dzisiaj. Oczywiście dajcie szłapa w górę, subskrypcja i komentarz pod tym filmem, w którym w komentarzu napiszecie, jak nazwać na nowo Zigazona, w który stał się lisem. Pamiętajcie o głównej zagadce, zachęcam do odpowiedzi, czyli w tomo ten generator i Kajon je. Jeszcze raz dzięki za uwagę i do usłyszenia.